Литературон, аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуджы» фидӕны тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕныны тыххӕй мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам йӕ ног сӕйраг редактор, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы уӕнг Джусойты Нафийы номыл премийы лауреат Хетӕгкаты Оксанӕ. Оксана, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Берта, уӕ изӕр хорз, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды дӕуӕн раарфӕ кӕнын, цы ног бынаты дӕ сӕвӕрдтой, уый тыххӕй. Мӕнӕ ӕрдӕбон цы сюжетмӕ бакастыстӕм, уымӕй рабӕрӕг, ныртӕккӕ мах дуджы уавӕр бӕллиццаг кӕй нӕу. Цы зӕгъдзынӕ уый фӕдыл? Хъыгагӕн, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ мах куыд фӕнды, йӕ уавӕр ахӕм нӕу, кӕд ӕмӕ бирӕ азты размӕ Республикӕйы дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты хсӕн рауагъдон фӕрӕзты хсӕн ахста дыккаг бынат Рӕстдзинады фӕстӕ. Фыццаг бынат уыдис Рӕстдзинад, уый фӕстӕ та Мах дуг. Фӕлӕ абон йӕ тираж иу минмӕ кӕй ӕрхӕццӕ и, уый мӕнӕн мӕхицӕн дӕр зӕрдӕриссӕн у. Ӕз бауарзтон Мах дуг мӕ мады фыд Насхъидаты Ирӕнбеджы руаджы, уымӕн ӕмӕ уый йӕ фӕстаг бонты онг нӕ хицӕн кодта журналимӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн дӕр ссис мӕ зӕрдӕйы рӕбинаг. Мах дугӕн ис стыр литературон традицитӕ, уый у стыр бӕрн дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕр хъуыдытимӕ ӕрлӕууыдтӕ ацы журналы сӕргъы? Ӕнӕмӕнг журналы Уымӕй размӕ цы разагъды лӕгтӕ куыстой, цы стыр фысджытӕ дзы куыстой, уыдон сӕ фӕстӕ ныууагътой аив фӕд, бӕркадджын къӕбиц, сфӕлдыстадон къӕбиц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ цы традицитӕ дзы сфидар сты, уыдонӕн йӕ мӕ фӕстӕдӕр ма дзы чи куса, цас кусдзынӕн, уый дӕр уыдонӕн фехалӕн нӕй, уыдон хъӕуы бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ дарддӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Ногдзинӕдтӕ дзы куы цӕуа, уӕддӕр уыдон ногдзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы журналмӕ хӕссын дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ фӕлӕ иннӕтыл нӕ къух сисӕм, уый бар никӕмӕн ис ӕппындӕр. Ӕнӕмӕнг хъӕуы мӕнӕ хер бакастыстӕм Байхъуыстам адӕммӕ сӕхимӕ. Бирӕтӕ журналтӕ, газеттӕ кӕсынц интернеты руаджы. Нӕ дзылмӕ фылдӕр куыст хъӕуы гъер журналӕн йӕхимидӕг цас кусӕм гӕххӕттыл, интернеты дӕр хиуӕйбӕрц та ма хион бакусын хъӕуы. Уый у нӕ размӕвӕрд хӕс, цӕмӕй йӕ ног йӕ ном скадджын уа ӕмӕ фӕстӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ рацӕуа аккаг уагыл уый. Абон афтӕ зӕгъын нӕу мӕ бон ӕмӕ мӕнӕ кӕмдӕр баззади, нӕ баззадис, фӕлӕ кӕй нӕ фӕнды ноджы хуыздӕр ӕмӕ йӕ тираж дӕр куыд фылдӕр уа, ууыл бакусын. Уӕлдайдӕр та йӕ 85 азы кӕй бӕрӕг кӕны ацы аз, уыцы дӕргъвӕтин фӕндагыл рацӕугӕйӕ махӕн нӕ хӕс у ӕрмӕстдӕр размӕ къахдзӕфтӕ кӕнын. Майер кӕд размӕ къахдзӕфтӕ кой скодтам, уӕд ма нын журналы гӕнӕнты тыххӕй дӕр зӕгъ, куыд зонӕм, афтӕмӕй йын сайт дӕр ис. Сайт ын ис, фӕлӕ мӕнӕ адӕм сӕхӕдӕг куыд загътой, пара афтӕ уыйбӕрц парахатгонд нӕу интернеты, ноджы фылдӕр дзы бакусын хъӕуы. Ӕмӕ йыл кусдзыстӕм, раст зӕгъгӕйӕ. Гъер ма уымӕй уӕлдай нӕм ис хъуыдытӕ Журналы ног рубрикӕтӕ байгом кӕнын фӕсивӕдӕн дзы фылдӕр дӕр бар раттын сфӕлдыстадон фӕсивӕдӕн сӕ хъуыдытӕ зӕгъынмӕ, ома се сфӕлдыстады руаджы. Кӕд мах дуг хуыйны, уӕд хъуамӕ ӕвдиса мах дуг, абоны дуг, мах кӕм цӕрӕм, уыцы дуг. Ома ӕрыгон поэттӕн ӕмӕ фысджытӕн дӕр дзы фадат уыдзӕн сӕ уацмыстӕ мыхуыр кӕнынӕн. Хъӕуы Бертов Хицӕн алы номыры дӕр уыдзӕнис ног автор, нӕ зӕрдӕ афтӕ ис, ног автор, цӕмӕй рахӕссӕм нӕ кӕсӕджы размӕ. Йе сфӕлдыстадимӕ. Ӕрыгон фӕсивӕды хсӕн цӕмӕй уыцы журнал кӕсой, уый тыххӕй сӕ куыд разӕнгард кӕнынмӕ хъавут? Мӕнӕ кӕй загътон, ердзы сӕхӕдӕг куы уой, уӕд уый дӕр разӕнгард кӕныны мадзал у, нӕ? Стӕй ма уымӕй уӕлдай иумӕйаг проекты куы архайӕм мах дугимӕ, фӕсивӕдимӕ, ахуыргӕнӕндӕттимӕ, хъӕутимӕ, хъӕуты цӕрджытимӕ фембӕлд, уым дӕр и фӕсивӕд, нӕ алы кары фӕсивӕд. Ӕмӕ иумӕйаг проекты архайгӕйӕ, размӕ цӕугӕйӕ цымыдис кӕндзыстӕм нӕ кӕсӕджы журналмӕ. Ӕвӕццӕгӕн уымӕн ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кӕндзынӕ, фӕлӕ ма дӕм кӕд исты хъуыдытӕ ис, исты ногдзинӕдтӕ ма дзы саразынмӕ хъавут? Бӕгуыдӕр хъавӕм, фӕлӕ уын сӕ абон иууылдӕр куы радзурон, Уӕд ма райсом та цӕуыл бацин кӕндзӕни нӕ кӕсӕг? Ис ныр мӕнӕ цыппӕрӕм номыр зӕгъӕн ис, бацӕттӕ ис, рацӕудзӕнис ӕмӕ журнал чи исы, уый йӕ йӕхӕдӕг фендзӕнис. Чи нӕма исы, уыдонмӕ дӕр курӕг стӕм, цӕмӕй нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой, сӕ къухмӕ йӕ райсой ӕмӕ дзы ӕхцондзинад райсой сӕхицӕн цыдӕр пайда. Бузныг дын, Оксана, кӕй нӕм саккаг кодтай, бантысӕд дын, цы ног куыст ӕрлӕууыдтӕ уым. Бузныг, Бер.